iti masakbayan. Ti napalabas, babaan ken ni Rhea, naamuan dagiti dadakkel na nga agkaadalan da ken ni Max iti universidad. Naamuan da pay at tinulungan ni Max daytoy, idi na ipagalis iti bus. Iti matpagadalan, sinagutan ni Max ni Rhea iti sabong, kas peace offering na. Iti maysa nga aldaw, adda nang yawag ken ni Berto, arumaot dagiti kabusor, iti masakupan da. Idi si Mang Patdaponso iti purokda, nasdaaw ni Lisa nga asawa na. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Wah, agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga taarip puogan ida? Adda nga ta anteng dagiti apol Apay asaan da ang maabak? Day tamat ti atap ko. Addan sa nga agpayso anting-anting da. Masapul nga rod, ang matagikwa tayo ti anteng-anteng. Kasano kuma? Saan tayo nga ammo no anya aklase dayjay nga anting-anting? Anya nga tangay dayjay aklase ti anteng-anteng. Nagbilagkit din, tapulos asaan tayo ida ang maabak. Manun tinapasag kadagiti kakadwa tayo. Nasakit unay tinakam ko. Paisaganam ti mainom anasangar. Tapno makalipat kami. Punso, adda pa'y gayam sugat mo. Naapgas nga rod. Imbag tatakyag laang tinakaipalokan ti pana. Kasanon ngay, no adda sa bidong ti pana. Isu nga rod apairwar mo tinasangar apangontra. Ugasan yu itinasangar. Tapno mabugwan ti sabidong na. Saan ka no nagbaligi na itirim maot? Ano pa'y tinapasang kanakwana? Nasigudan dagiti parawanawan, iso ngayon sa ganahan da. Yaman pa'y apo. Saan nga miin nga ipalubos ti apo ang maabak dagiti agtalagkan kwa na? Madama ka no tiragragsak di lugar tayo. Adda parte amang angay, agrarag-uda. No nasigudan da, kawatan nga rod, nga awan tinarpuog nga alad abato. Pudno na ita, bakit? Mayat tinapanunot ko ang maaramat atali. Nausaren, nagiti parawanawan. Talilaang, nga mabalaagan ti kakadwa, no adda sumungad adidigra apatauden ti kabusor. Ano ka no tinapasag a kabusor? Sayang, tatakyag ka no lang tinatamaan kan ni Ponso. Saan ka din nga adda sabidong dagiti pana, dagiti kakadwa? Pudno na ita, bakit? No di daan mo ti makaagas iti dadya sabidong, inot ang maapektaran ti salunat ni Ponso. Adda ka din damagyo, no kasano tinapasamak arangat iti lugar tayo. Saan da ka no nagbaligi alimasud iti masakupan mi? Adan sapay ka no sugat ni tatang mo iti takyag. Idi pa lang ibagbagak ka ni ama. Aliklikan dan ti rumaot. Takanayon da amaksayan. Imbagam day takadakwada. Wan, dinanugnak pa ni ama. Taimbes ka no asyak ti mangi dauloy kirangat. Siyak ka no pa'y ti mga nawa kadakwada. Saan ka nga rod nga umanugot iti aramid da? Pudno reta, isong inawagan dak ni ama iti takrot. Max, imbag ta simangpat kan, no adda ka kuma. Amangan no saan an agsanod da amam iti rangat. Takrot kamat ngamen. Saan a kinatakrot ti mangliklik iti paggal? Ngam kinamaag tagsabay iti apoy. Daita ka di tinagawidam ditoy. Imbes nga ang kaibalas tinapasamak. Kayat yu ka di nga inakmat agsaba akas simot-simot ina. Kayat yu ka di amaibus kami amin alalaki iti puli tayo. Kasano nga ron ang makabalas tayo? Numabutang kamat. Saan ko akabutang tirangat no pang salaknib ina?
Ngam no ti mapan ka agsabay ti apoy. Sabali na saritaan na ita. Anya te kayat mo asawan. Di kay ka di maasyan kadagiti naulila. Gapoy ti dayta arangat. Manon ti napasag. Gapoy ti minamaag arangat. Masapol ang mapantayo ti ospital tapno maagasan kayo, ama. Tapno maamuan, tiruar, ti mapaspasamak ditoy. Saan ang mabalin ang makibiyang dagiti pulis iti mapaspasamak ditoy? Amoy mat gayam amay kaniwas ti mararamid. Apay nuliklikan yon ti kastoy. Tapno saan tayo ang maibos? Jack pulos kayat amang ngaganday tanga imbagam. Awan ti takrot iti puli tayo. Napatag ti masakbayan ti agbalinto a pamilyak, ama. Jack kayat ang maulilan to dagiti anak ko. Gapoy ti dayta arangat. Jack kayat ang makita ti rupam ditoy. Awan puli tayo abakla kan takrot. Agsanay kakit di, tasika ti sumukat kanyak. Ladingita ka, ama. Kayat ko ti makaturpos. Taagtrabaho ak para ti pamilyak. Saan kat atapno makirangat? Pumanaw ka dito'y sangok. Kagurak ti tao at akrot. Ladingita ka, ama. Masapol ang makaturposak. Ipamuspusak ti agturpos. Makitak tiliday iti rupam. Adda ka di manen parikot. Masapol ngagtrabaho ak. Tapno makaturposak, ma'am. Pinapanaw dagi di balay mi. Tadyak kaya ti agsanay ang makigubat. Adda amok ang mabalin a part-time job para kadagiti estudyante. Ijay ti papanam. Pagyamanak, ma'am. Masapol ang makaturpusak. No di da kayat nga agawidak. Gapo tadyak kayat ti makirangat. Awan mabalin ko. Dayawan ka iti kastapang ngedeng mo. Madi nga mintiranget iti nagbabaetan ti tunggal puli wenuklan. Diyak kaya ta mabangunan ti agbalin to a pamilyak tinagulo a lugar, ma'am. Rombeng laeng. May mayat matlaeng ti kapya ngem ti gubat. Awan resat agubat ti klanwar. Amom ka di a pinagtalaw da ni Max ije balayda. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat. Ha? Kas na ka di, ma'am? Kasano ang makaadal no pinagtalaw da? Simrek akas working student. Adda part-time job na. Kasla isun ti mang paadal iti bagbagi na, ma'am? Tapno saan laeng asumardang. Tinulungak ang makastrak iti trabaho. Tapno ituloy na matlaeng ti agadal. Kaasimat nga rod ni Max, ma'am. Di na kayat ti makiraman itirangat iti lugaryo. Iso akinay kayat na ti ag-working student. Pudno nga rod ti bagbagana. Adi na kayat ti makiraman itirangat ti pulida. Kan ti pulimi, ma'am. Pinagtalaw ka nun ni Tata Punso ni Max. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat, tatang. Napatpatag ka ni Ponso ti gubat. Ngam tinasaya at masakbayan ti Polina. Kat, nagsardang ka din ni Max nga agadal? Saan, ama? Tinulungan ti maestrami anakastrak iti trabaho na. Part-time job ka no. Tapno may tuloy na matlaang ti panagadal na. Kaskal tayo. Di namat kayat tiriribok. Kasta kumamat ti amana. Kasano nga ta amaalukoy tayo ti amana? Amay sardeng kumanday to'y aklanwar. Masiguradok amarigatan tunlay jay tanasugatan. Iso apilitin ng agsanay ti anak na. Ngam saan akayat ni Max ti agsanay? Iso apinapanaw ti amana. O sino nga ta tidutukan manan ni Ponso a sumukat ken kuana? No saan matakayat ni Max ti sumukat ken kuana? Kaasimat ni Max sama. Pinagtalaw da piman. Ponso, saan matan nga agimbag day ta imam? Nakarkaro mat alimtag. Mangayab ka iti nalaing nga albularyo iti purok.
Di amuna ti agdudu maabulong ang makaagas. Adan pinaayabak amang ngagas at agad di tababa. Nalaing kano day, jay. Dandani siguro itan. Sa balin ti ut amariknak. Kaslag kapsutang pa yan. Sinalbag dagi jay apuli. Tinamaan dakit din iti pana. Basitan dagiti lalaki dito purok tayo aman nakigubat. Inot daan na pasag noing kayo rumaot. May samot day jay amax. Inutil. Di pa'y makatulong. Nang ro na ngamin kan kuana ti kuna na apanagadal na. Ang makaadal pa'y nga ta ita. Tawan mo na ita da nga allowance na. Nagbakwit kit din ti sinalbag at akrot. Kabaulam ka di mo ilang ti agadal, kabayatan ti panagtrabaho. Wen, ma'am, ikarkarigatak. Good. Aganos ka, tano makaturpos ka, dakkel atulongkan ka para iti masakbayam. Madanagan na ka ni ama, ma'am. Natamaan iti pana nga da sa bidong na. Diyak mo na niya ti sa bidong inaramat dagiti kalaban da. Apay asaan amapan iti ospital? Sa bali ti ugali tinataengan iti lugar mi, ma'am. Kay kayat dati bulbulong apangagas. Ngem ad-ad da ama isagmak ti salon at ti amam. Saan da ngami na kayat amaamuan dagiti pulis ti mapaspasamak aranget. Iti nagbabaadan ti pulimi, ma'am. Madlaw akim motong ni Max. Manipod nagtrabaho, kabayatan nga agad-adal. Saan ka di? Awan siguron oras nang agina na. Kan agluto iti kanan na. Imbagkit di, tasaan nga inmanugot iti kayat ti amana, nga iso ti mangidaulo iti klanda. Raamak ti pangedeng na. Adi na kayat ti mangidaulo kadagiti kakadwana. Sa anak ang nagbindot iti obserbasyon ko. Nasingpat a tao ni Max. Idida mo. Ada pa nagduadwak iti kinatao na. Ngam itata makitak ti panagsakripisyo na. Tapno laang makaadal. Nasukatan iti panagraam. Makitam ka din ni Max? Leche o. Ada iti tugaw na. Akasla na bambanog. Kagap-gapo na siguro iti trabaho. Mabitlaan tada papanak. Hi, Max. Saan pa'y amang rugiti klase? Tada ka no basit meeting da, ma'am. Adadanom kan tinapay dito eh. Mangantayon ka da, Elsa. Isumat lagayam apimanaw ka itay, tanapan ka gimatang. Sigud at tinapay itibag ko. Danom tinak ginatang. Ultimo danom, magatang diti syudad. Iti lugar tayo. Nadalos ti danom iti ubog. Sana magatang. Mayat ti agyan ijay, no awan ti rinupak. Ngam, sana na day ti pagsaritaan tayo. Makan tayo kit din. Datayo pa'y laang ti adda dito eh. Agyamanak tanilak amak iti danom kan tinapay. Kinapudno na, mabisinak matkat. Isong arod amangan tayon. Patuluyom ka diti mapanagpasyar iti lugar tayo. Intul makaala kiti liv ko, isunto ti papan ko. Manglimlimo ka kadimanan? No kasapulan aramidag, tapno awan mapasamak arangat. Huwan kaasimot ti mairaman. Ay, no apay mo't ngamin akanayon arangat ti adda iti ulo dagiti kabusor. Kung tinagdamagak, asaan unay nga umasindag dagiti kabusor iti beddeng, manipod na sugatan nila kay Ponso. Kumusta nga tamad tanday di anak kay Ponso? No di da nasarakan ti husto apangontra iti sabidong ti pana, inot ngagkapsot. Makitam ka diti sabong iti tugaw mo? Saan na apuraw, no dikat nalabasit? Asino nga ta tinangikabil? Masiguradok ati kabusor mo. Awan kabusor ko. Awan ita, ngam adda idi. Ita, naragsakan ti panaglangin nyo. Naragsak ka, saan ka di?
Di ka man, mangsutil ka manan. Agpay sumot. Kabusor ididamo. Ngam, asawan to iti udi. Unay day ta asawan. Si kaman. Uy, awan dakos itimbaga kanya. Noan niya ti mandar ti puso. Masapol, asurutan. Ay, Ponso, anya ka di tinamasamak mo. Ay, agrain ka. Ponso! Anya ti kayat asawan ti tagtagainap ko. Apay, anya ka di natagtagainap mo. Nakitak ni Max nga umununag iti gayong-gayong. Ha? Kat tultulungan mat ni Berto nga yaon. Ang mga nunag kita da, kat nagrangat da. Ngam, apay atultulungan na. Agkabusor tayo kada Berto. Apay kumaatulungan na ni Max. Balektad ti tagtagainap. Diyan nakitam atultulungan na. Ang mga parparigaten na ti kayat sa wanda jay. Kasta nga ta. Sinalbag tumat namin DJ Max. Di nakat kayat ti agsanay, akas man nakigubat. Balektad ti tagtagainap. Diyan nakita matultulungan na. Parparigaten na ti kayat asawan da jay. Kasta nga ta. Sinalbag tumat DJ anabiyag. Di nakat kayat ti agsanay, akas man nakigubat. Kayat nakit din ti kuna na apanagtorpos na. Day tangarod ti pakasurunak. Di pa'y makatulong. Ay, kasano pa'y amay balas day ta nagpanakam. Kas jay mat ngamin day jay asenalbag. Makapadismaya. Lalaki pa'y mat nga rod. Jay mat may sanga anak ta. Napasag. Adi tay pa'y amo no aseno tenang pasag. Hello? Asino da ka di? Na-aksidente ni Max. Nadumpar ka no iti motor. Impan ka no ti pulis iti ospital. No addawayayo kin ni Elsa, ingkay man basit kitaan. Addanas kan ngamin nga aramida. Anya ka ospital, ma'am? Ijay ka no General Hospital. Basta mapan kayo ijay. Masigurado nga awan ti kadwa na ijay. Sige, ma'am. Agpakadakpay kadaina. Sige, basang. Da kayo pala ti makaamukan ko na. Kaasimat. Wen, ma'am. Awagak na Elsa. Tagkita kami ija ospital. Anya ka di tinapasamak, Max. Itimat pedestrian lane tinagnaak. Agdardarasak tapno saan nakamaladaw iti trabaho. Dinalapos nak tinakamotor. Nakitam ka di ti plate number ti motor? Inala ti pulis anang tulong kanyak. Nagkari, ama kaamo ka no iti pan naka-ospital ko. Anya ka di tinadangran kan ka? Na ito imak. Simentuan da ka no madamdama. At da fracture na. Kasano ka makatrabaho iti fast food? Wan nga ron. Nagmalas matan. Sapay dandani tayo nagturpos. Adumanan ti babayadan tayo. Amom ka di, no asino dayjay nakadalapos kan ka motor? Saan? Ngam ko na ti pulis anangato ka no ti adal na. Nagalis lang ti kalsada. Iso adi na siguro na kontrol ti motor na. Imbag man tadakan di ti ospital. Ayan ni Max, grabe ka di. Saan matkit di? Ada nadangran iti ima na. Simentuan da inton madamdama. Inak gumatang iti in reseta ti doktor. Kanjay aramatan da amang simento iti ima na. Intad ka di ni Max ti paggatang mo? Wan. Intad ka no ti nakadalapos kan kwa na. Rumbong laeng adyo nakadalapos ti aggastos kadag iti amin nga agas. Kan bill iti ospital. Wan mat ka no? Si dadaan mat dyan nakadalapos. Ala, kuyugin ka amapan gumatang iti agas. Inta karudan, nagtungtong tamatan dito'y dalan. Inta ni Jay Butika. At yan dagiti impagatang ti doktor. Saan ka di pa'y nga imay? Saan pa'y man?
Madamdama siguro. Naut-ut ka di, day ta na fracture nga imam? Naut-ut unay itay. Ngam adda injection ng tudok da. No siya, kabutang ko ti injection. Agkidamak, tapno jak makita nga itudok ta kanyak. Na ospital ka kadimutan. Saan pa imat? Di nagpabakuna ak. Ilaylayat da pailang ti injection ti tagkidamakon. Ha? Takrot ka mat gayam. May mayat ano kitaam no sa dino ti pangitudukan da. Imawag ti Maestra Dareya na aksidente kanu ni Max nga anak ni Punso. Kasanon ti anak ti kabusor. Maamuan tayo tun sumangpet ni Rhea. Sa dino ka di nga ospital. Grabe nga ta, tinapasamak ken kuana. Ijay kanumot General Hospital. Mapanak tuman mo ti jay. Inak kita ti kasasad ti kabusor tayo. Adda ka di guram ijay tao. Awan basol na, saan ka di? Awan gurak. Nang runa ka tinulungan na ti anak ta, idinay galis iti bas. Mangrikabak ta umayak mo. Una, taintamad kitaan ti kabusor ang nagbalin agayam ti anak ta. Tata Berto, Nana Melba. Oh, apaya kaslan nakigtot ka, Barok. Saan kami akabusor? Kumusta ka, Barok? Di mo ka din nakita at limabas a motor. Aapay a dinalapos na ka. Pedestrian lane mo ti ayan ko, Nana. Agdardarasak ta malada wakilin iti trabaho. No, maminsan agdardaras tayo. Kumita tayo iti kanawan, ngam di tayo kumita iti kanigin. Iso mapasamak ti aksidente. Agpay tata. Kimita iti kanawan, ngam sa anak kimita iti kanigin. Ado ti kasjay, Barok. Di da kitaan ti agsinumbangir, sakbay abo manlasiw da. Kasta tinapasamak kanyak, Nana. Ita, nasimenton ti imak. Diyak pa yan makatrabaho. Imbaglakit di tayo malaang tinadangran. Nungay ti ulom. Adon ti imbay nangagaskan ka. Agam kumutong kamatlata. Di da kamat maagasan. Oh, inutil da amin. Awan pa kagunggunada a herbularyo. Basol dagiti kabusor. Maamak pa yan dagiti nabat-bati aman nakigubat tayo arumaot. Dagiti makuna ang maingal. Ngay muna iti sango idirim maot kami tinaudatal. Dagiti adda iti udi tinakalasat. Nagsanod da. Idi nakita da anapa na ti imam. Nagsanudak mat. Idi nakita ka napasag dagiti kakaduak. Maladingita na kiti napasamak kadagiti kakadwa tayo. Dakal ti pukaw tayo iti dayjay nga iraraot mi. Uray kumamat, no sana kasjay ti anak ta. Kayat na ti agyan ijay syudad, ngam ti tumulong kadagiti kapulyan na. Kumusta ta imam, Barok? Idi inyawag ti pulis kanyak tinapasamakan ka. Awanak ditoy. Tay tatimbagan ni Rhea, ma'am. Imbag tay may dakan Elsa. Didak binaybayan. Sapay ko tada kayo kin ni Rhea ti mamagkapya kadagiti puliyo. Sapay ko, ma'am. Nasaya ti pamilya ni Rhea. Imay pa dagiti dadakkel na iji ospital. Kasta ka di. Tilangarod dadakkel mo ati parikot. Wan nga rod, ma'am. Inton agturpos kami. Agawidak iti lugar mi, taalukoyak ida makikapya. Wan ko tapno makarik na ti kapulyan nyo iti kapya. Saan la agubat? Dahil ti tarigagay ko, ma'am. Ti kapya iti lugar mi. Kablawan kayo iti panagturpos yo atalo. Kablawan kayo at talong aggagayam.
Agyaman kami unay kada kayo, ama, ina. Agyaman kami unay kada kayo, nana, tata. Agyaman kami, nana, tata. Uray awan ti imbayan ang kuyog kan kabarok. Saan ka ngaglilay? Ta nakaturpos kalata. Tinaskan kat naawat mo ti diploma. Uwan tata, awan nakaumay, tadi daan mo ngagturposak. Masakit ni ama. Saan mo't ang mapanawan ni ina? Ita ta nakaturpos kan, anya ti aramidem barok. Mapan ko ipakita ti diploma kada ama. Kalpasan na, alukuyok ida makikapya, tata. Sapay kumatag maligi ka, barok. Nagawid kamat sika takrot. Di kayo kadi maragsakan ta nakaturpusak, ina. Adto'y ti diploma ko. Matulungan ka di day ta diploma ti sakit ti amam. Saan ka di amay mayat? No ibalas mo tinapasama kan Juana. Ubingak pala iti. Nakirangrangitan da ama. Manon tinapukaw akakadwana. Ita, masakitan gapoy ti day ta arangat. Eso nga rod asika ko matimangi tuloy. Naawatam. Saan kayo kadi ama sayangan iti biyag ko, ina? Kasanon, no siyak mo't ti mapasag. Wano kas kanya ama pana, kat ininot ako mapsot. Ha! Denak man esoro. Kaad-ado pailat nakan ko abagas ngam sika. Kayat ko ti madaan iti pamilya. Ngam jak kayat ama pasag da iti gubatan. Kasta ti panang ipatag ko iti pamilyak, ina. Apay, siyak, di kay kadi empatag. Panang ipatag kadi ti ibaon ti anak ama ki gubat. Sana kasya tinagbanagan ni ama, no saan agapo iti gubat. Ti diploma ka ma, may sako na maestro. Saan ka di amay mayat? No si katimangi daulo, iti man nakigubat tayo. Tapno matay, wano mapana akmat akas kata kayo, kasta kadi, ama. Akin putot kadikan ka. Taapay anak karo titakrot mo. Saan akin natakrot ti mang birok iti kapya para karag iti patpatgan iti biyag? Anya ti kayat mo asawan, takrot. Numadaan ak iti pamilya. Diyak kayat nga agbyag da iti buteng. Iliklik ko ina iti pakatayan wano pakadangran. Isok ka di nagawit ka, tapno ibagam da kita. Kayat ko ang makikapya tayo tapno agbyag tayo anatalina ay ama. Nawaya nga awan kabusor, ken awan pagbutbutngan. Maalukoy nga tani Max dagiti pamilya na ang makikapya. Diyak mamati ang makikapya na diya tao. Nakiteng ti panagpampanunot na diya arabiyag. Saan nga tama ay ayo da punso? No makita dati diploma ti anak da. Di mo, bakit? Mamuan na ita ito nagsubli iti syudad ni Max. Ikararag tayo ti panagbadligi na. Tapno makaginawa tayon. Tapno awanan ti gubat. Sapay kumaa, tamatig na iti puso da punso. Nagmayat ko man no kasta ti mapasamak. Ado ti makaginawa. Nagsuble dya syudad ti anak ta. May sagaya man ang maestro. Putot ko kadiday jay. Pinanonot mo kadi nga imo na ti insawang mo. Apay, adda kadi sa bali nga asawak, Ponso. Awan darami atakrot. Maingal, kan naturad kami. Mangibabain iti puli. Makapain soltomat ti saom. Enton kuan pinanawan ka. Makapasuron. Papanam kuma. Huh? Nagadumat ababalay dito ay masakupan tayo. Kunaklakit din. Numapan ka mati jay syudad. Ha? Saan? Angam, nulabsam ti agsaw kat makapainsulto.
Amangad no panawan kan. Masurunak lang amin. Iti kinatakrot dejay abakla. Kumusta ti panagawid mo? Natangkan ti ulo dagiti dadakkal ko. Jak mabawing iday ti kapanunutan da. Saan ka maawanan iti namnama? Jak iti pa nag-review tayo ti panunutan ta. Tapno naan anay ti panagbalintaman norsuro, Max. Imbaglakit din. Tadda ka amangan andingay kanyak. Nang rona no kasto ay maawanan na kiti namnama. Gapo iti ugali dagiti dadakkal ko. Saan ka mabalin abaybayan iti kastoy kasasaad mo, Max? Agyaman akunay kan ka, kan iti pamilyam. Nasingpet kayo. Kaya't ko kumamat akasta ti pagbalinan ti agbalin to a pamilyak. Nasingpet. Saan aman nakiriri? Mapanak samot eja syudad. Tenak man kitaan. No anya ti aramidan ni Max. Anya ti aramidam. No adda kadwa na babae. Ha? Amangan peket din no day ta babae ti makagapo. So adi na kaya ti agyan dito yung lugar tayo. Sige. Amok analaing ka nga agaramat iti balisong. Iwakwak mo ti balisong, iti asino man akadwa na babae. Matong Palponso. Day tati kayat ko ang mapasamak. Iti asino man a babae amang lapad iti tarikagay ta. Timangi daw ulo, iti kakadwa ang makirangat. Sige, amok analaing ka nga agaramat iti balisong. Iwakwak mo ti balisong, iti asino man akadwa na babae. Matong Palponso. Day tati kayat ko ang mapasamak. Iti asino man na babae amang lapad iti tarigagay ta. Ni Max kuma, ti mangi daulo iti kakadwa ang makirangat. Amangan no day ta ket ti makagapo. Isu adi na kaya ti makirangat. Lapdan siguro ti babae. Nalabit. Kuna na ngamin, adi na kaya't nga agbyag ti pamilya na, iti nariribok a lugar. Ala, ingkan, katsapay kumar, tagbaligi ka iti panggap mo. Amuma ti address ti boarding house na. Asidag ka no, iti universidad. Nalakalaeng asapulan. Nang pasmatlaangan ti review tayo. Sapay ko ma, tamakapasa tayo iti eksamen at talo ka da, Max. Sungbatam siguro ni Max, kalpasan ti exam tayo anya. Da kamin, sekreto pa iti amin. Anya? Agayan ayatan ti agkabusor. Ngam, friend, ti parikot, palubosan na kayo ka di dagiti dadakkel ni Max? Sigurado adi da kayat. Agkalaysa kamin to iti sekreto, tapno di da ka numaamuan. Itapay laang, kablawan kayo. Sapay ko ma, tada kayo ti mamagkapya kadagiti kapulyan nyo. Wen gayam, saan mi akayat amabangunan ti pamilya mi ti gurang-gura. Dahito yan ti universidad ang nagtorposan ni Max. Tila ang boarding house ti Sapulak. Adumat dita ti mabalin a pagdamagan. Magnaak iti aglawlaw kat berukak ti boarding house. Magnaak iti asidag ti restaurant. Nalpasan ti eksamen tayo. Nabayag tayo nga agkuy-kuyog. Ngam di kay pa nakadanon iti boarding house ko. Yawis ko ti ipapantayo ijay. Ada ka di makan ijay? Mabisina kon. Agpa-take out tayo tadyak pa nakaluto. At damat malabasan tayo a restaurant.
Mapanta ka di ti boarding house na, Elsa? Jack pa'y nakita ti boarding na. Kasano ang makitam? No di tamot mapan. Yantay nga Ruben. Dumagas tayo lang iti restaurant. Tagpa-take out tayo ti makan. Makita yung kaditi masaba tayo. Oh, makapungpong to ti itsura na. Ni Ina. Aglisi kayo. Saan yung asikgan? Ha? Agyan kayo tilikodak. Ina, nakaumay kayo dito syudad. Asino takadwayo? Dagita ka di ababa iti makagapo. Iso ade mo kaya tagtongpal iti belin me kan ni amam. Nasaya at daat at tao, Ina. Idi na padong paranak. Isudatin ang tulong kanyak. Napadong paran ka. Ha, talaga nga awan ammom. Ammom alandok agpadong parka. Aksidente tinapasamak, Ina. Awan ti mapasamak nga aksidente. No alerto ka kuma. Pangaasyo, Ina. Saan kayo kung mga agpungtot dito eh? Intay man langan iti boarding house ko. Ha, kakaduam ka di dagita ababae iti boarding house mo. Ay saan nana? Agkakaadalan kami laeng. Ha, Sige, panawan kayo pay. Rhea, intang gayam. Pumanaw tan. Grabe ti ina ni Max. Kasla adda iti gubatan. Kasla kabosor na amin na makita na. Nagkintayagak itay makitak. Ang mga numabigbig na. Anya ko man, mabigbig na ka. Anya ka di tinamnamaam nga aramidan ti maysa aman na kigubat. No makita na ti kabusor na. Ngam saan akabambantayan dito eh. Tapno maaramid na ti kayat ng aramidan. Uray, naturad day jay Anana Lisa. Naungat ka naturay. Oray, saan mo nga ibaga? Madlaw ititigtignay na itay. Kasla kumilaw alyon. Ada ijay syudad ni Nana Lisa, ama. Ina. nakakitaam anak. Iti asidag ti pagadalan, Ina. Nagkukuyog kami kada Max kan Elsa, idi nasabat mi. Kasla kumilaw alyon, ako na ni Elsa. Agrinam kayo. Ang mga da kaduanak at sinurot da kay tinaliman. Sa anak ang nagdiritso dito'y ama. Napanak pa nga imo na iti CR. Sino kataktibadok? Tama nga no at nalimad amang sursurot kanyak. Nasaya at tinaramid mo. Masapol nga sigurado tayo. Tapno saan tayo ang may sagmak. Awan pa'y tirumrumwar. Nangrunakan ka, Rhea. Nakita na akadwam di anak na. Nagamak kami ka ni Elsa, itay. Pimanaw kami adagos. Husto, tinaramid yo. Dayta ka di ti pangadang mo. Talaga adi mo kayat nga idauluan ti kapulyan tayo. No umayak ijay. Pagadalan ti kiddawan mi kadagtiag turay ama ipatakder. Tapno isuro mi dagtiugbing. Di dan sumalog iti baba taadayo. Kasi damat. Saan aday ta ti kayat ko amanggagan? Ti mangi daulo ti kasapulak. Tapno da tayo lata ti mabeg-beg-beg anaturay. Ladingitat ina. Awan iti bokabularyok ti makigubat. Kapya ti kayat ko. Awanan ka itibain. Saan ka nga umay iya lugar tayo? Siyak nga rod ti mangi daulo iti kapulyan tayo. Ha? Awan pa'y serbem. Saan ko maina? Amangan no mapasamak mo't kada kayo tinapasamak ni ama. Dinakdektaran si ka nga inotel kantakrot. Masapol ada tayo ti mabig-big anaturay. Hanggang awan matulag mo. Ha? Talaga amasorona! Saan ka di pa'y nga agawid di anak mo? Di mo namnamaan pa'y dayta, Ponso. Iso asyakon ti mangida ulo iti kapulyanta. No kinabaalan ni Gabriela silang, syakto ki din. Awan kagunggunana. Nga dama ko na nga anak alalaki. Tawan mo't sirbina. Nasa umon. Kaya't nakit din na pagkapiyaan ti agkabusor apole. Ha? Pagadalan kano ti kayat na maaramid dito ay
Kat eso ti may sa Amanor Soro. Pagadalan kan Manorsuro? Anya nga iti pampanunutam. Numaadaan iti pagadalan. Mayat samat adenggen aman nursuro ti anak ta. Bunso! Congratulations! Nakapasa kayo atalo. Makita yo kadi tinagan nyo iti bulitin ti pagadalan? Nakapasa tayo atalo. Mabalin tayo ti mangisuro. Nagmayat ko manod da pagadalan iti lugar tayo. Ket da tayo ti kaunaan amang isuro. Mayat day ta na panunot mo. Ado ti amamok nga opisyales. Iyuman ko ti may papan iti pagadalan iti lugar yo. Numaadaan iti pagadalan iti lugar yo, siguradong ang kasapulan da iti manursuro. Ijayak mo ten amang isuro Wala, tapno saan tayo agsisinang aggagayam. Itamat lang. Iyuman ko kadag iti masagnan ti may papan iti pagadalan iti lugar yo. Dakkel nga utang mi anay pag-anakam kada kayo ti amin, ma'am. Para iti pagsayaatan ti kaaduan daytoy. Iso nga aramidak ti amin. Tapno maipatakder adagos ti pagadalan ijay lugar yo. Rhea, agkalay sata ko man. Tapnawan makapagsina ka na ta. Sige. O manugot hak. Kat numalpas ti mar aramid a pagadalan ijay lugar tayo. Ijay ta kumamot amang isuro. Para kadagiti kalugaran tayo. Day tamat ti kayat ko. Tapno di da ta mapagsina da ama kan ina. Nadamag ko saan daw na yan arumaraot. Tanakapsot dagiti man nakigubat da. Napigpig sa ti man nakigubat mi. Naidalit sa kanon ni ama. Kan nakapsot ni ina amang idaulo. Di da kayat ti mapanrumaot no ni ina ti mangidaulo. Nabasa ti diaper na, isong agriri. Pilyo na itang anak ta. Adan sakit lukluko na no dumakal. Numakita da ama kan ina ti apo ko da. Anya nga ti mariknada. Sapay kaing-ingas ka noonay ni amang mo ti ubing. Day tati ko na ni ama. Mapantayo ka ti dadakkel mo iji lugar tayo inton bigat. Tanalpas ka nun ti pagadalan. Agdiritso tayo iji balayo nga amuna. Taamangan no saan anasaya at ti aramidon da ama kan ina kadata. Apay nga inalam tila dawan ti anak ta. Inton sumangpat tayo. Ipawit ko tila dawan ti ubing kada ina. Ibagak nga iso ti apo ko da. Anya kadiday ta nakasubre nga igamo. Entad matimay sa nga ubing. Ada ka noon nang tad kan kwa na. Kitaan tamat. Lukataman nga rod, takitaan ta. Nagwapo mat nga ubing. Payakas la kaing ingas tila dawam idi ubing ka. Diyan ngayon nakadulin iti baol. Kita man. Unngag paiso. Basa man tinakasurat iti likod. Ala nga rod ta, basaak. Ama ken ina. Daytoy te omo na nga apo koyo. Anak me ken Nerea nga anak da Tata Berto ken Nana Melba.
agkapya tayon, tapno makitayo te apo koyo. Oh, Da, kaing ingas launay tiladawan ko. Idi ubingak tiladawan ti ubing. nagasawagayam je anak ta, kan anak ni Melba. Punso, kayat ko makita ti ubing. Inaugurasyon ita ti pagadalan. Mapantayon. Pagsawon da ta ijay. Tadwata akang ronaan naman nursoro no aglukat inton panagsiserek. Ano lakit diti umay a tao? Damo nga minamang lukat. Lakit di Ta magagaran mo't dagiti tattao amadaan iti pagadalan diti lugar tayo. Saanan amabannog amagmag na dagiti ubing, asumalog amapan iti pagadalan. Naragsak ka kadi, darling. Unay-unay. Talo tayo kada Elsa aman nursuro dito'y lugar tayo. Adulakit diti tawa tumabuno iti inaugurasyon ti pagadalan. Lakit di. Adu ti maragsakan ken magagaran. Amaadaan tayo iti pagadalan dito'y. Dakal kano a selebrasyon ti maangay dita ka ay patpatakder a pagadalan, Punso. Ada kano umay nga opesyales. Ikarigatak ti mapan. Kaya't kumata makita ti pagadalan. Adda siguro ijay ti apo ko ta. Sigurado Tada Max kan Ria kano. Ti maestro kan maestra ijay. Sigurado amapan amin ijay ti duapuli. Adu kano pa'y ti opesyales nga umay tumabuno. Kaunaan apasken. Amaangay dito kabambantayan. Ala, agsagana tangaruden. Adulakit ti tao ijay. Agyaman kami unay iti kaaddayo kabaranggayan. Ita taddan pagadalan diti lugar tayo. Dito'y nga agadal dagiti anak tayo. Isuro tayo kung makadakwada ti panagkakapya. Awan ginura, awan apa, tapno agprogreso ti barangay tayo. Agtitinulong tayo para itinasayaat amasakbayan dagiti ubing tayo. May sa tayo kumamin. Awan kumatin. Awan kirangat. Ay, no. Kay sa tayo para itikapya. Kasta ti kayat mi ken ni Max. Mangisuro kami adwa dito'y lugar tayo. Adamat kadwa mi agayem mi. Iso ni Elsa. Naragsakak mo't amakipulapol kada kayo kakabsat. Namnamaan nyo nga agtinulong kami amang pasaya at iti masakbayan dagiti ubing dito'y lugar yo. Oh, Lisa. Apay at tumalangkyaw ka. Di ka katagdengag iti bagpagada. Ket taak nga rod. No asino tinang saklot iti apo ko ta. Sigurado ano saan ani Berto. Ni Milva. Ala, kita nga roda. Barang masarakam. Tao masidag ta iti ayanda. Ay, nakita kon. Ay, nakatugaw da iti dadya abanda. Ada saklot ni Berto nga ubing. Kan ray-ray awan mat ni Melva. Ala nga roda. Mapantay ti ayanda. Sige. Ay naha, nagmayat ti garek-gek ti apo ko tayo. Abalayan. Ay, da kayo matgayam abalayan. Agtugaw kayo, tadapay matbakanti at tugaw. Ay, agyaman kami Ay na. Nahabak ka abalayan. Siyak mati kaing ingas ti apo ko ta. Saat matasi ka abalayan. Ay, wala balayan. Dito siguro sumarunong nga apo ko ta. Siyak tumatan ti kaing ingas na. Masapul nga umay tumat agpasyar dagiti anak
ta ijay balhay abalayan. Ay, oray na kami, ha? Umay kami mo't pumasyar abalayaan. Wow, nabalyag. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapawluan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.